بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kali sekali nggih. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه، أما بعد. Sebelum temulai, silaq tebareng-bareng baca Suratul Fatihah. Teniatang tipaq selapuq semeton jarin te siq wah ninggal dunia, para tuan guru, para asatid, guru-guru yang telah lama meninggalkan kita semua. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala senantiasa menghiasi kuburnya dengan rahmah dan maghfirah, dan menjadikan ilmu yang ditinggalkan kepada kita semua menjadi ilmu yang bermanfaat fid dunya wal akhirah. آمين يا رب العالمين. إلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذرياته وأهل بيته شيء الله لهم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. صراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم. آمين، آمين يا رب. وإلى جميع العلماء العاملين الصالحين لهم الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. آمين. وإلى آبائنا وأمهاتنا ولإخواننا وأخواتنا ولأجدادنا وجداتنا الأحياء منهم والأموات لهم الفاتحة. أعوذ بالله. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. آمين، آمين يا رب العالمين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. آمين يا رب العالمين. Yang sama-sama kita hormati Bapak Camat, Bapak Kepala Desa, perwakilan dari TNI dan Polri, para tuan guru, para alim ulama, tokoh agama, tokoh adat, tokoh masyarakat, singkatnya hadirin hadirat rahimakumullah, syukur alhamdulillah. Necani nete siq Allah Subhanahu wa Ta'ala masih araq kesempatan tebedait leq jelo niki bersilaturahim, hadir bersama-sama leq dalam majlis ilmu sini, tebareng-bareng izharul mahabbah, menunjukkan rasa cinta, izharul farah, menampakkan rasa gembira, izharus surur, menampakkan rasa sukacita, mengenang, memperingati kelahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara kesibukan-kesibukan hidup yang kita jalani, sibuk leq kantor, sibuk leq bangket, sibuk leq peken, sehari dalam setahun araq taoq tebareng-bareng mengenang, menunjukkan rasa cinta kita kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi maulid ini taoq tebareng-bareng ngumpulang bekal te hidup. Ngumpulang bekal untuk menghadapi kehidupan te leq akhirat kelak. Tebareng-bareng hadir baca selawat, baca selawat ini miaq ite mauq ite pahala. Baca selawat ini miaq ite jadi umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tebareng-bareng hadir mendengarkan bacaan Al-Quran. Tebareng-bareng hadir mendengarkan nasihat-nasihat keagamaan. Tebareng-bareng hadir bersilaturaham, menyambung tali kasih sayang. Selapuq te siq hadir ini mauq ite pahala, mauq ite tambahan bekal untuk modal ite hidup leq akhirat kelak. Ini selapuq kegiatan-kegiatan ini jari amal. Dengan siq beli nasi kotak, beli jajan kotak, dengan siq naikang dulang, mauq ie pahala. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, araq telu golongan, yudhilluhumullahu tahta dhilli arsyihi, yang akan diberikan naungan oleh Allah Ta'ala, yauma la dhilla illa dhilluh, di hari di mana tidak ada naungan selain naungan Allah Ta'ala. Salah satu kelompok, salah satu golongan itu adalah mut'imul ja'i, dengan siq girang beang mangan dengan siq lapah. Memberikan makan orang yang lapar. Ini siq girang beli nasi kotak, jajan kotak, dulang. Teq ne mauq mangan dengan siq milu maulid, mut'imul ja'i, memberikan makan kepada orang yang lapar, maka dia akan diberikan naungan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dateng dengan taek anang masjid bareng-bareng merayakan maulid dari berbagai macam dusun, berbagai macam desa. Nah, siq jari panitia mengamalkan apa yang diajarkan oleh Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fal yukrim daifahu, muliakan tamu, beang ie mangan, beang ie penghormatan, jamu dia dengan jamuan yang terbaik. Maka selapuq mulai dari panitia, ite siq bareng-bareng hadir leq dalam kesempatan niki. Silaq tegaweq maulid sini jari taoq tebareng-bareng ngumpulang bekal. Bekal di dunia untuk menghadapi kehidupan di akhirat kelak. Karena mun tuah mate leq dalam kubur, ndaraq kesempatan to ngumpulang bekal. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu berpesan tipaq selapuq, "Man dakhalal qabra bila zadin, faka'annama raqibal bahra bila safinatin." Sai-sai siq tama nang kubur ndeqne jauq bekal, kosong ndaraq bekalne. Faka'annama raqibal bahra bila safinatin. Maraq dengan mengarungi lautan laguq ndeqne ngadu kapal. Tenggelam, terombang-ambing, terbawa ombak. Maka kata Nabi, manusia mun wah mate leq dalam kubur, kal ghariqil mughawwis. Maraq dengan tenggelam ngendeng tulung laguq ndaraq dengan nulung ie. Ini maksudne leq dalam keyakinan te Ahlus Sunnah wal Jamaah, maksudne ihda'us sawab. Ite baca Fatihah, bro. Apa niat te baca Fatihah? Ihda'us sawab. Menghadiahkan pahala baca Fatihah. Apa maksudne ite baca Yasin? Menghadiahkan bacaan Yasin. Apa maksudne ite tahlilan? Menghadiahkan bacaan tahlil tipaq semeton jarin te siq wah ninggal dunia. Karena manusia mun wah tama nang kubur, kal ghariqil mughawwis. Maraq dengan ngendeng tulung, terbawa ombak di lautan. Ini maksudne ite ngirim pahala Fatihah, ngirim pahala baca Yasin, ngirim pahala baca tahlil. Karena leq dalam keyakinan te Ahlus Sunnah wal Jamaah, sampai pahala ini tipaq semeton jarin te siq wah ninggal dunia. Namun sahabat-sahabat, batur-batur te siq lain yang tidak percaya bahwa pahala ini sampai, alur ie. Ite Ahlus Sunnah wal Jamaah percaya mun ite baca Fatihah, mun te baca Yasin, baca tahlil, pahala sini tipaq semeton jarin te siq wah ninggal dunia. Ini maksud. Karena ite yakin ngumbe-ngumbe bagus kehidupan te pasti araq selip sekediq hidup te sini. Ndaraq jaminan ite selamet. Karena ndeq naraq jaminan te selamet, ajar anak te baca Fatihah, baca Yasin, baca tahlil, Artinya mau ngirimang bacaan-bacaan ini setelah teninggal dunia. Ini maksudnya ihda'us tsawab, menghadiahkan pahala. Bisa dengan bacaan Quran, bisa dengan sedekah jariah, bisa dengan hal-hal siq bagus-bagus, niatang pahalana tipaq semeton jarinte siq wah ninggal dunia. Lamun ite siq masih hidup, masih araq kesempatan tengumpulang bekal, silaq tekadu selapuq kesempatan kesehatan te sini untuk mengumpulkan bekal sebanyak-banyaknya, beramal sebanyak-banyaknya, supaya nanti ketika kita berada di dalam kubur, amal inilah yang menjadi kawan yang menemani kita semua. Ini taoq ta bareng-bareng ngumpulang bekal. Sekali setahun menunjukkan kebahagiaan kita, rasa sukacita kita menyambut kelahiran sosok Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajib ite siq ngaku jari umat Muhammad ini berbahagia dengan membaca selawat kepada beliau sallallahu alaihi wasallam. Karena wah jaminan Nabi sallallahu alaihi wasallam badaq ite selapuq bahwa umat Muhammad ini nahnu awwalu may yadkhulul jannah. Sai-sai siq jari umat Muhammad, awwalu may yadkhulul jannah, paling julu ie tame syurga. Umat-umat siq lain jaq mudian. Ite siq ngaku jari umat Muhammad ini awwalu may yadkhulul jannah. Paling julu ite tame nang syurga. Kan Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Wadidtu anni laqitu ma'a ikhwani." Melet ku bedait bareng semetongku. Lalu kemudian sahabat bertanya, "Awalaisa nahnu min ikhwanika ya Rasul? Bukankah kami ini semeton, wahai Rasul?" Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Antum ashabi." Ante ini selapuq te sahabatku. "Walakin ikhwani," yang kumaksud sebagai semetonku, saudaraku, adalah humul ladzina amanu bi walam yarawni. Adalah mereka yang sadu tipaq aku, cinta kepadaku, walam yarawni, meskipun ndeqne wah bedait bareng aku. Maka ite selapuq yang hidup di akhir zaman ini, mun tesadu tipaq Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, beriman kepada beliau, cinta kepada beliau, meskipun ndeq tuah bedait bareng ie, ndeq tuah gitaq muana, ndeq tuah gitaq langkah hidupne, tapi sadu ite bersaksi, "Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah." Maka ite selapuq te jari semeton, jari saudara Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka wajib ite bergembira. Para ulama ngajar ite selapuq bagaimana bergembira menyambut kehadiran Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam Maulid Diba, di dalam Barzanji, di dalam Al-Auradul Maraqiyah, ulama ngajar ite selapuq bagaimana menggambarkan kebahagiaan kita semua menyambut kehadiran Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misalnya dicontohkan ketika Allah Subhanahu wa taala memanggil malaikat Jibril, "Ya Jibril, nadi fi sairil makhluqat min ahlil ardi was samawat bit tahani wal bisyarah." Wahai Jibril, umumang tipaq selapuq makhluk dari selapuq penduduk gumi dan langit ini, umumang bit tahani wal bisyarah, dengan ucapan selamat dan penuh rasa sukacita. Fa inna nural masnun wa sirral maknun, sesungguhnya nur Muhammad yang terpelihara itu, nur Muhammad yang terjaga itu, alladzi aujadtuhu qabla wujudil asya, yang telah aku ciptakan sebelum kuciptakan apa siq araq di dunia sini. Wa ibda'il ardi was sama, bahkan sebelum araq gumi langit ini, nur Muhammad telah Allah ciptakan. Anquluhu fi hadhil lailah ila batni ummihi masrura. Aku tiupkan pada malam ini ke dalam perut ibunya Siti Aminah, masrura, dengan penuh rasa gembira dan sukacita. Amla'u bihil kauna nura, dan dengan nur Muhammad itu aku penuhi alam semesta ini dengan cahaya-cahaya. Fahtazal arsyu tarabau wastibsyara. Menjelang kelahiran Nabi, aras bergoyang menunjukkan kebahagiaannya. Wazdadal kursiyyu haibatan wa waqara. Kursinya Allah Ta'ala, kekuasaannya Allah Ta'ala menunjukkan kehebatan dan kewibawaannya. Wa dajjatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wa istighfara. Malaikat bertahlil, bertasbih, bertahmid, beristighfar menyambut kelahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walam tazal ummuhu tara anwa'an min fakhrihi wa fadlihi ila nihayati tamami hamlih. Ibunda beliau Siti Aminah senantiasa melihat tanda-tanda keutamaan dari putranya yang akan lahir. Falamma ishtadda biha talqu bi idni rabbil khalqi, ketika sudah tidak bisa menahan lagi Siti Aminah rasa sakit di dalam perutnya, wada'atil habiba sallallahu alaihi wasallam sajidan syakiran hamidan ka'annahul badru fi tamami. Lahirlah Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan sujud, dalam keadaan bersyukur, memuja dan memuji Allah Subhanahu wa taala, ka'annahul badru fi tamamih. Beliau memancarkan cahaya seperti purnama ketika sedang dalam puncak-puncaknya. Begitu indah ulama menggambarkan bagaimana peristiwa kelahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka kita dianjurkan untuk berselawat kepada beliau, bergembira menyambut kelahiran beliau. Sallu ala man atat haqqan basyairuhu. Berselawatlah, berdoalah menyambut kelahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang datang membawa berita gembira yang hak, yang benar. Al-Hasyimi alladzi tabat anasiruhu. Beliau keturunan Bani Hasyim yang murni bersih jalur nasab keturunannya. Huwan nabiyyul ladzi tas'al muluku lahu. Dialah nabi yang selapuq raja, selapuq penguasa datang kepada beliau. Alar ru'usi fata'tihim mafakhiruhu. Datang karena sebab mendengarkan keutamaan dan kebagusan akhlak dari Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa rasulul ladzi sya'at risalatuhu, dialah rasul yang risalahnya berjalan fil khalqi turra wa qad ammat ma'athiruhu. Risalahnya tersebar ke seluruh dunia, ke seluruh penjuru dunia, kepada semua umat manusia. Siapa beliau? Siapa nabi itu? Siapa rasul itu? Hadzat tabibu li hadyin nasi kullihim. Yasyfil alila walil maksuri jabiruhu. Dialah tabib, dialah dokter yang menyembuhkan manusia baik lahirnya maupun batinnya. Yasyfil alila walil maksuri jabiruhu. Datang untuk memperbaiki akhlak manusia, memperbaiki zahir dan batinnya manusia. Shalla alaihi ilahul arsy ma tala'at syamsu wa ma naha fauqal ghusni ta'iruhu. Doa kebaikan, doa rahmat senantiasa tersampaikan kepada beliau. Ma tala'atis syams, selama matahari masih terbit dan selama burung-burung masih bisa bernyanyi di ranting-ranting pohon. Itulah sosok Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagaimana digambarkan oleh para ulama. Maka wajib ite siq ngaku jari umat Muhammad bergembira, bersukacita menyambut, mengenang kelahiran Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq ndeqne cukup sekedar ite bergembira. Ndeqne cukup ite sekedar bersukacita. Ite siq ngaku jari umat Muhammad sini wajib meneladani dan meniru akhlak Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasan. Telah ada bagi kita semua dalam diri Rasul sallallahu alaihi wasallam uswatun hasanah, contoh yang paling bagus, contoh yang terbaik. Ie jari semame, semame siq paling bagus. Ie jari dengan toaq, dengan toaq siq paling bagus. Ie jari guru, guru yang terbaik. Ie jari pemimpin perang, pemimpin perang yang paling baik. Ie jari pemimpin agama, pemimpin agama siq paling bagus. Dia jadi pemimpin politik, pemimpin politik yang terbaik. Dia menjadi sahabat, sahabat yang paling setia. Dia menjadi musuh, menjadi lawan yang dihormati oleh musuh-musuhnya, oleh lawan-lawan. Ndeq naraq contoh terbaik bagi kita semua selain akhlak Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Laguq lueq neke sini mengaku jari umat Muhammad, laguq kelakuanne maraq Abu Jahal. Kelakuanne maraq Abu Lahab, laguq ngaku-ngaku jari umat Muhammad. Lueq. Nabi ngajar ite, "Fal yukrim jarahu." Bagus-bagus bertetangga, bagus-bagus berjamaah, bagus-bagus bermasyarakat. Lamun masih araq umat Muhammad mengaku jari umat Muhammad, laguq ndeq nakur bareng tetangga, ini bahaya. Maka yang ditiru bukan Muhammad, yang ditiru adalah Abu Jahal, Abu Lahab. Masa saling bertetangga ndeqne saling sapaq? Masa saling bertetangga saling caci maki hanya karena sebab perbedaan organisasi, perbedaan politik, lain pilihan kepala desa, lain pilihan caleg, nah, terus ndeqne saling sapaq. Ini bahaya. Terus ite ngaku jari umat Muhammad. Padahal kata Nabi, "Fal yukrim jarahu," muliakan tetanggamu, bagus-bagus berjamaah, bagus-bagus bermasyarakat. Mun araq masalah, musyawarah. Mun wah selesai musyawarah, mufakat, ndeq naraq khilaf. Ini cara angkun te bermasyarakat. Fal yukrim jarahu, saling bagus bareng tetangga. Neke ni lueq model penyakit leq masyarakat te. Siq miaq ite ndeq tebagus saling berjamaah bermasyarakat. Araq penyakit siq aranne penyakit hasad. Ini penyakit manusia modern ini, penyakit hasad. Sai-sai siq ngaku jari umat Muhammad harus ndaraq hasad leq dalem atene. Apa hasad ini? Tamanni zawali ni'matil ghair. Ndeqne demen mun baturne mauq nikmat. Ndeqne demen mun baturne mauq nikmat. Ndeqne reda. Ini aranne hasad ini. Ini siq miaq ite rusak bertetangga. Karena ndeq tereda terhadap nikmat siq dateng tipaq batur. Baturne mauq nikmat, ie meriang. Baturne taek pangkat, taek asam lambungne, taek tekanan darahne. Baturne beli montor, renov bale, ie meriang. Bolak-balik rumah sakit, karena sebab apa? Ndeqne reda tipaq nikmat siq dateng tipaq baturne. Ini penyakit hasad ini. Kata Nabi, hasad itu ya'kulul hasanah kama ya'kulun narul hataba. Memakan kebaikan sebagaimana api memakan kayu bakar. Ndeqne kanggo iman bareng hasad jari sekeq, karena hasad tanda kita tidak ridho terhadap apa yang jadi takdirnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mun bahasante ini, dengan si hasad ini, senang lihat orang lain susah, susah lihat orang lain. Ini lueq, mun baturne mauq musibah, ie nyembelih gorok bembeq, gorok sampi. Mun baturne mauq rezeki, ie meriang. Terus ngaku jari umat Muhammad, ndeqne kanggo araq perasaan hasad leq dalem aten. Ini siq miaq ite sede berjamaah bermasyarakat ini. Tamanni zawali ni'matil ghair. Ndeq tedemen mun araq batur te mauq nikmat. Mun batur ne mauq nikmat, renov bale, mauq beli montor baru. Nah, ini kepeng masjid doang nih, wah. Mulai suuzon. Mbe jaga ne mauq kepeng dengan ini, tiba-tiba beli montor, tiba-tiba renov bale, mulai araq perasaan suuzon, mulai araq fitnah, mulai araq ghibah. Karena sebab tetangga beli montor, coba. Ini jaq leq di sisi lain, nggih. Mun masjid sini jaq ndeq naraq siasat, nggih. Ndaraq, insyaallah, nggih. Mun batur te mauq nikmat, alhamdulillah, milu ite seneng. Ini maka adat dusun, adat kampung te sini araq aranne begawe. Sai si mauq nikmat, sedusun milu bahagia. Ini maksudne begawe ini. Maka mun dengan-dengan siq melawan adat, ndeqne tao adat, ndeqne paham. Ape maksud ite begawe? Sekeq mauq nikmat, selapuq te milu bahagia. Ini maksudne. Nggih. Jari ndeq naraq perasaan-perasaan hasad, karena sekeq mauq nikmat, sekeq bahagia, selapuq te milu senang, selapuq te milu bahagia. Ndaraq perasaan hasad, perasaan iri, perasaan dengki. Karena ini sebab-sebab muncul penyakit leq dalem ate. Coba beketoan tipaq dokter-dokter ini. Ape sebab penyakit siq aneh-aneh leq jaman neke ini? Araq penyakit aranne saraf kejepit, coba. Penyakit saraf kejepit. Penyakit hipertensi, penyakit diabetes, penyakit asam lambung. Coba ketoanang dokter-dokter ini. Ape sebab penyakit-penyakit siq aneh-aneh ini? Ya, stres laloq mikirang dunia, Bapak ini. Pasti jawabanne ini lueq laloq pikiran. Baturne taek pangkat, taek tekanan darah, taek asam lambung. Karena sebab tamanni zawali nikmatil ghair. Ndeq tereda terhadap nikmat siq dateng tipaq batur. Nami ngajar ite, hasad sini ndeqne bau jari sekeq bareng iman. Apa sebab? Orang yang beriman yakin rizki, anugerah, karunia, wah araq catetanne leq langit. Wah araq tetepanne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Rezeki sini wah araq catetan. 9 bulan ite leq dalem tian inan te. Ndeq tengadu kelambi, ndeq araq pegawean te. Tidak ada ilmu kita, tidak bisa bicara, tidak bisa ngapa-ngapain. 9 bulan leq dalem tian inan. Apakah ite kelaparan? Ndeq. Allah Ta'ala wah jamin rizkinte sejak leq dalem lahir, sejak leq dalem kandungan, sebelum telahir ke dunia. Masa setelah kita lahir diberikan ilmu, diberikan pakaian, diberikan pekerjaan, masa ndeqne jelas jaminan rizki di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala? Ini jadi keyakinan. Dendeq gitaq nikmat dengan. Apa yang ada di hadapan kita, apa yang diberikan oleh Allah, ini jadi nikmat yang harus kita syukuri. Maka kata Nabi, jadilah manusia, jadilah hamba Allah siq tao sabar, tao syukur. Nggih. Mun temele hilang perasaan hasad leq dalem ate, belajar bersabar, belajar bersyukur. Lueq dengan ini lulus ujian sabar, ndeqne lulus ujian syukur. Lulus ujian syukur, ndeqne lulus ujian sabar. Ketika ne sugih, syukur, ya, lueq sedekahne, lueq amalne, rajin sedekah ketika ne sugih. Tiba-tiba dereq, jeraq ye sedekah, jeraq ye taeqanang masjid. Ni pade maraq caleg ni, ketika jadi caleg rajin ibadah taeqanang masjid. Setelah tidak terpilih, Sejelo seminggu ne taek nang masjid sembahyang Jumat. Lulus ujian syukur, ndeqne lulus ujian sabar. Ada yang lulus ujian sabar, ndeqne lulus ujian syukur. Ketika ne derek bilang jelo taek nang masjid. Ndeq neman ngebang, wah tokol leq masjid. Ketika ne derek. Tiba-tiba jari sugih. Lupaq ie. Ndeqne mele taek nang masjid, sibuk leq kantor, sibuk leq peken, sibuk leq bangket. Biasa sembahyang awal waktu, ini sembahyang mepet-mepet waktu. Ah, ini lulus ujian sabar, ndeqne lulus ujian syukur. Maka deduaqne harus ite lulus. Lulus ujian sabar, lulus ujian syukur. Ini siq miaq ilang perasaan hasad leq dalem aten. Kata Nabi, bagaimana kita menjadi orang yang sabar dan syukur? Araq due cara. Yang pertama, kata Nabi, "Man nadhara fi dinihi ila man huwa fauqahu faqtada bih." Mun temele jari manusia sabar, manusia syukur, urusan agama gitaq nang atas. "Wa man nadhara fi dunyahu ila man huwa dunahu fahamidallaha ala ma faddalallahu bihi alaih." Urusan dunia gitaq nang bawaq. Urusan agama gitaq nang atas, urusan dunia gitaq nang bawaq. Maksudnya apa? Mun araq dengan siq lebih rajin puasa sunnah, sembahyang sunnah, lebih rajin sedekah, gitaq nang atas. Gitaq dengan siq lebih rajin ibadahne, gitaq dengan siq lebih rajin puasane, gitaq dengan siq lebih rajin sembahyang. Faqtada bihi, ikuti apa yang ia lakukan. Urusan dunia gitaq nang bawaq. Mun ite siq ngadu motor Avanza, ndendeq gitaq dengan siq ngadu Fortuner. Gitaq dengan siq ngadu Honda. Alhamdulillah masih bau tembeli motor Avanza, masih lueq dengan ngadu Honda. Ngadu Avanza meskipun lenge, hujan ndeqne keujanan, panas ndeqne kepanasan, masih lueq dengan siq ngadu Honda, alhamdulillah. Dengan siq ngadu Honda, ndendeq gitaq dengan siq ngadu Avanza, gitaq dengan siq ngadu sepeda. Alhamdulillah ngadu Honda, tinggal gas, lekaq montor ini. Dengan siq ngadu sepeda harus ne goes, juluq lelah ne goes. Dengan siq ngadu sepeda, gitaq dengan siq lekaq-lekaq. Lampaq-lampaq. Dengan siq lekaq-lekaq, gitaq dengan siq ndeqne bau lekaq. Siq ngadu kursi roda. Dengan siq ngadu kursi roda, gitaq dengan siq leq atas kasur, ndeqne bau ngumbe-ngumbe. Urusan dunia gitaq nang bawaq, urusan agama gitaq nang atas. Ini miaq ite jari dengan siq sabar, dengan siq bersyukur. Ndendeq salaq pasang. Mun te salaq pasang, wajib ndeqne puas bareng rezeki. Urusan agama gitaq nang bawaq. Alhamdulillah, syukur-syukur ku sembahyang meskipun telat waktu. Baturku dua kali ne sembahyang setahun. Idul Fitri bareng Idul Adha. Masih mending aku. Nah, ini salah ini. Ini miaq ite males beribadah. Alhamdulillah, masih ku nyumbang. Meskipun hanya 5 yu, baturku sugih laguq ndeqne wah nyumbang. Nah, ini salah. Urusan dunia mun salah pasang ini miaq ite hasad. Ite bedoe Avanza, gitaq batur te bedoe Pajero, melet ite beli Pajero. Siq bedoe Pajero gitaq dengan ngadu Alphard, melet ngadu Alphard. Ndaraq rasa syukurne wah. Ketika urusan dunia melihat ke atas, urusan dunia gitaq nang bawaq. Ini siq miaq ite jari bersyukur. Ini siq ibu-ibu nggih bersyukur gitaq semame ini. Nggih. Nunas tipaq Allah Ta'ala, araq dengan nine nunas tipaq Allah Ta'ala. Allah Ta'ala, ku melet gitaq semamangku sugih. Nggih. Ibu-ibu melet gitaq semame sugih nggih? Melet apa ndeq? Mele ke mun semame sugih? Ternyata ketika sugih semame, beromboq senine. Allah Ta'ala meletku, semamangku sugi, lelah ite hidup jadi dengan diriq. Ketika ne sugi semame, romboq senine, merariq ie malik. Ah, coba siq mame-mame, mun de sugih ape jaq siq paling pertame de pikirang? Mun de sugih. Ah, nyumbang masjid? Ndeq, ndeq ne nyumbang masjid. Merariq, wah. Jujur, wah. Ini kan lueq dengan ndeq ne merariq karena sebab ndaraq kepeng. Ah, ni ibu-ibu ini. Lebih baik ne derek laguq ie setia, ape nu sugih laguq girang ne merariq? Mbe siq de pilih ni? Ah, ie sugih, ie setia, ndeq ne kanggo. Mame ini mun ne sugih, melet ne merariq doang. Nggih. Jadi hati-hati berdoa nunas, Allah Ta'ala, semamangku, seninangku, sehat walafiat. Selalu dalam perlindungan Allah. Selalu dalam naungan ridha Allah. Nah, bagus-bagus hidup. Dijauhi dari harta yang syubhat, dijauhi dari harta yang haram. Nu angkun te berdoa, mun sugih doang jaq sugih. Laguq merariq ie malik. Nah, ini. Kadang-kadang lupa ite syukurin. Ngumbe-ngumbe lenge potonganne syukuri, terimaq, wah. Karena sebab ie setia. Ah, mun ne sugih lueq kepeng ne jaq, wajib ne pikirang merariq malik. Karena dengan mame men lueq kepeng ne, ape siq pertame pikirang ne? Mubazir kepeng ini mun ne sekeq doang mauq ie. Ah, harus lebih timaq sekeq. Apakah boleh poligami? Kanggo. Laguq jangan sampai poligami ini miaq pertengkaran, pertikaian anak turunan, nggih. Karena sebab poligami pecah masyarakat, pecah jamaah, ndeq. Lebih bagus sekeq. Ketika kita tidak mampu berbuat adil, lebih baik sekeq. Ah, ketika merasa diri wah mampu berbuat adil, jaq silaq. Tapi maksudnya apa? Belum tentu apa yang kita minta itulah yang kita butuhkan. Belum tentu ape siq jari harapante ini siq bagus tipaq ite. Maka bisa jadi ketika ite derek, ini ujian Allah Ta'ala. Ketika te derek, rapet ite nang masjid, rajin ite ibadah, ini maksudnya Allah Ta'ala miaq ite derek. Ketika Allah menguji kita dengan kekayaan, dengan harta benda, Allah Ta'ala pengen melihat apakah dengan harta itu kita mau bersyukur, apakah dengan harta itu kita semakin dekat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Gitaq nikmat siq araq leq julun te, dendeq gitaq nikmat dengan siq lain. Ite bernapas sejelo sekelem gratis. Gratis ape ndeq ite bernapas ini? Gratis. Laguq mun te sakit, tame jok rumah sakit, harus tembayar oksigen siq beleq ini. Ternyata napas gratis ini lupaq tesyukurin ie. Karena ite merasa siq aran nikmat ini kepeng, bale, montor. Ini doang siq jari pikiran te nikmat ini. Lupaq ite nikmat sehat walafiat. Bedoe senine semame soleh solehah, ini nikmat. Anak jari te bagus soleh solehah, ini nikmat. Keluarga akur, masyarakat jamaah akur, ini nikmat. Supaya ndaraq leq dalam otak te sini nikmat hanya berupa harta. Nggih. Contoh siq sering tiang kadu ni, kepeng lueq. Jangan leq dulang maiq-maiq. Tiba-tiba Allah memberikan penyakit siq aranne penyakit sariawan. Penyakit sariawan, sariawan bahasa te ni nggih. Siq beciq, siq beciq ini, sariawan beciq. Tapi karena sebab sariawan ini, ngumbe-ngumbe maiq ne jangan ini, ndaraq rasane. Ternyata nikmat jangan ini araq leq bibir yang sehat, lidah yang sehat, badan yang sehat. Ini kadang siq lupaq ite bersyukur karena hanya mengukur nikmat dengan uang, mengukur nikmat dengan harta benda. Ini siq miaq ite hasad. Kenane dengan siq lueq kepeng ne ni bahagia hidup ne. Nggih. Coba nggih. Mele ke ku beang kepeng semiliar. Mele apa ndeq? Mele ke semiliar jaq lueq ni. Laguq ndeq ne kanggo makan nasi seumur hidup. Mele apa ndeq? Ah, ndeq de kanggo nginum kupi siq girang ngupi. Ndeq de kanggo ngudut seumur hidup siq ngudut ini. Ku beang side kepeng. Ternyata semiliar ini ndeqne sebanding ketimbang nikmat mangan nasi, nikmat ngupi, nikmat ngudut. Lueq dengan siq sugih ndeqne kanggo mangan daging. Sugih ye laguq ndeqne kanggo mangan daging, mangan siq manis-manis, makan siq asin-asin. Lueq kepeng laguq sekediq nikmatne. Nah, ini mun tebedoe nikmat sehat, nikmat afiat, tesyukurin, hilang hasad ini. Alhamdulillah tesehat, anak jarin tesehat. Ini kadang-kadang dengan siq leq kota melet jari dengan siq araq leq dese. Dengan siq araq leq dese melet ne jari dengan kota. Coba de gitaq leq kota ini lueq model rumah makan, rumah makan model bangket. Coba de gitaq leq Mataram ini, rumah makan model bangket. Karena melet dengan kota ini mangan seakan-akan ye sedang leq bangket. Mun ite jaq bilang jelo ite mangan leq bangket. Nah, ini. Dengan siq leq dese melet nang mall. Gitaq dengan leq kota tama nang mall maraq ape. Melet ne tinggal leq kota. Karena lupa mensyukuri ape siq uwah araq ini. Ini siq miaq ite jari hasad. Mun tebagus-bagus jaga nikmat siq uwah araq, ini siq miaq ite jadi manusia yang bersabar, manusia yang pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini gini. Mun teitung, mun terekeng selapuq nikmat Allah Ta'ala ini, la tuhsuha. Saking lueq nikmat Allah Ta'ala kepada kita semua, ndeq tekanggo ngitung ye. Maka ini siq jari keyakinan, temun temele jari umat Muhammad siq bagus akhlakne, hilangkan penyakit-penyakit hati leq dalam jiwa. Ndaraq hasad, iri, dengki. Karena ini model penyakit modern neke ini. Ndeqne bagus dengan bermasyarakat, berjamaah, karena sebab araq perasaan hasad, araq perasaan dengki, iri hati leq dalam ati. Hilangkan selapuq ini. Memang maraq peribahasa, rumput tetangga selalu lebih hijau ketimbang rumput temesaq. Laguq coba gitaq rumput ini ye asli apa ndeq? Hijau warnane, laguq asli apa ndeq rumput ini? Coba gitaq. Mending terawat rumput siq uwah araq, jaga nikmat siq uwah araq, syukuri nikmat yang sudah ada. Ini siq miaq perasaan hasad leq dalam ate ilang selama-lamanya, nggih. Nah, ini mun temele tetu-tetu jari umat Muhammad, umat Muhammad yang bersih hatinya dari perasaan hasad, bisa pintar mensyukuri nikmat Allah Ta'ala, sabar menghadapi musibah dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Maka sebaik-baik, sebahagia-bahagianya manusia, kata ulama, as'adun nas man lahu qalbun alimun. Orang yang hatinya alim, yang hatinya maklum. Bi annallaha ta'ala ma'ahu fi ayyi maudu'in kana. Bahwa Allah selalu bersamanya di mana pun dia berada. Orang kalau sudah merasa Allah bersamanya, meskipun hidup leq gubuk, hidup tidak mewah, hidup dalam kemiskinan, tetap yakin Allah bersamanya. Wa man lahu badanun sabirun, dan orang yang bahagia itu yang badannya sabar. Sabar untuk beribadah, sabar untuk menerima bala, sabar untuk menerima musibah. Dan yang ketiga, orang yang bahagia hatinya itu al-qanaah, orang yang berterima, siq merasa cukup leq dalam hidup. Sekediq cukup, lueq cukup. Sekediq alhamdulillah, lueq lebih alhamdulillah. Al-qanaatu bima fil yad, dia bersyukur, berterima dengan apa yang ada di tangannya. Itulah orang-orang yang bahagia. Mudah-mudahan selapuq te sini diakui masuk ke dalam golongan umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tebareng-bareng tama nang syurga, tebareng-bareng nginem, minum dari telaganya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan anak keturunan kita menjadi anak keturunan yang saleh salehah, dicintai dan mencintai Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tebareng-bareng tutup dengan membaca selawat nggih. Salatullah, salamullah, ala Taha Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Tawassalna bi bismillah wa bil hadi Rasulillah wa kulli mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Rasulillah. Salatullah, salamullah, ala Yasin Habibillah. Ilahi sallimil ummah minal afati wan niqmah wa min hammin wa min ghummah bi ahlil badri ya Allah. Demikian, kurang lebihnya mohon maaf. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.